أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا قتيبة بن سعيد وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. وقال صلى الله عليه وسلم: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis ókkolor bútore ummot ókkolólla bóliyore ibá bicí mani social somajor cánti edde mani ettefak ettehádolla bóliyore ibá becá bicí zoruri hádis, sociology lehaz gorí. Añára to Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore rosul ar nobi hísafe bicí mani. Yar baade baador gín, politically, yar baade oinnainno gín, religiously añára rosul hísafe ar nobi hísafe añárar main mortoba di huzur sallallahu alaihi wasallamore. Gair koum ókkole huzur sallallahu alaihi wasallamore ki hoó? Rosul sallallahu alaihi wasallamor mani ei quality boyan goré de bútore tinnán major quality boyan goré ítara, gair muslim ókkole. Ekkán óiye de huzur sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ítara to sallallahu alaihi wasallam hoór na, añára na sallallahu alaihi wasallam hoór, ítarar hotá mozin Muhammad, ei Prophet Muhammad, ek nombor óiye de religious leader, dui nombor óiye de political leader, tin nombor óiye de social reformer. Social reformer hísafe huzur sallallahu alaihi wasallamore ítara history r maze ek nomborot raké. Religious leader hísafe yó ek nomborot raké. Political leader yó ek nomborot raké. E tiniyan ekku fúañti asé de yíanolla bóli yó history r maze ek nomborot raké. Kiyá history r maze yar agottún, yar baade zedún manúic dhoóñr dhoóñr namola manúic giyé, mohapuruc ókkol, great personality ókkol, endila beggí tiniyan ekku fúañti uggúa manúicor bútore asé de endila manúic nái ar. Etolla huzur sallallahu alaihi wasallam ek nomborot foijjé. Ar kiyó táile yó quality huzuror eddúr no. Tóile aziyar hádis ibá hás gorí social reforming or mutallek hádis ibá. Ibá religious hádis ó, kiyá jonnot jahannamor hotá asé de etolla. Duniyair maze mani ei ze social reforming or ekzon ekzonor loiyore mani ki gorér ki no gorér somajor maze yíanor mutallek duniyabi hísafe óile social reformer, reforming ar religiously jonnot jahannamor. Hode Abu Huraira rodiyallahu anhu rewayet goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekdin mani sahaba keram ókkolottún fusár goijjé de, "أتدرون ما المفلس؟" Gorib manúic honnún tuáñra zano né? Hon gorib de yían, gorib honnúa tuáñra zano né? Hoiyé. "أتدرون", tuáñra zano né, "ما المفلس", gorib honnúa? Sahaba keram ókkole ki hoiyé? قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, añárar bútore gorib óiye de ibá zattú thiañ foicá nái, zattú don doulot nái, mal doulot nái." Mata hoóde mal doulot, dirham hoóde thiañ foicá. Ehón fulus zibá hoór ibá eñte derham dinar ín accíl diri. Hoóde añárar bútore zaráttu thiañ foicá nái, zattú thiañ foicá nái, ar zattú mal doulot nái, íba gorib. Faqala, huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Innal muflisa min ummati يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Hóde hákikotor mazé Allar nobiye hóde, hóde añár ummot ókkolor bútottún hákikotor mazé gorib manúic uibá, zibáye kiyamotor din, kiyamotor moidanor mazé, hácoror moidanor mazé zaibou de ki loi? Nomás, ruza, zakat furaiya táibou íbattún. Yáni zindigi bór nomás foijjé de manúic, zindigi bór ruza raikké de manúic, zindigi bór sódka zahat diyé de manúic. Ín furaiya táibou íbar fúañti. ولكن ويأتي قد شتم هذا. Hóde manúic hoduggún aibó, zibáre niki zinore íbaye gail diyé, endilla manúic hoduggún aibó. Sódka zahat loi, nomás ruza loi giyé de manúic íbaye gail diyé de endilla fáthi uggúa aibó. وقذف هذا, tuhumot lagaiyé, zena goijjé, falana goijjé, dosana goijjé, burai goijjé, fáhacai goijjé, en hoiyóre manúicoré óiya noiya tuhumot lagaiyé, maincór bonnai goijjé, óiya noiya gibot goijjé, tuhumot lagaiyé, bonnai goijjé, endilla fáthi uggúa aibó. وأكل مال هذا, dhoilla bo dhoilla bahana di, misá hotá hoi, en gorí, sitingai gorí, batfari gorí, maincór thiañ foicá háiye, mal doulot háiye, endilla fáthi uggúa aibó. وسفك دم هذا. Ar ezonore lou báiye, lou báiye mani yáto kún gorí félaiyé, yáto mariyóre gaattún lou niyalai diyé, mani ar ezonore mara dóra goijjé, yáto kúnakúni goijjé. Endilla fáthi uggúa aibó. Ezzon ók, 10 zon ók, hétolla fáthi en hoóidde. Ezzon óileyó fáthi hoó, 10 zon óileyó, 100 zon óileyó, 1000 zon óileyó fáthi hoó. Endilla fáthi uggúa aibó. وضرب هذا. سفك دم هذا mani kotol gorón, kúnakúni gorón. Eçe lou niyala, tou niyala, ín uddá aññí golai diyé diri. سفك دم mani asolor mazé gaattú lou niyalon. Gaattú lou niyalonoré ki hoó? سفك دم. Uggúa manúicoré kún goijjé de íbar gaattúno lou niyoler, ar uggúa manúicoré haitté maijjé de eçe fári giyé goi, haitté de eçe haça háiye, zane nomoillé yó ódode ki neillé, gaattú lou neillé. Ingirazir mazé óile uggúa óilde murder, killing, ar uggúa óilde attempt to murder. Dunuwar case hora case, English kanunor mazé. Attempt to murder mani mari félaibolla hamla goijjé, zane no more. Mari félaibolla kucíc goijjé, attempting mani kucíc gorón. Íba yó ódode سفك دم هذا mazé golibó. Yáto mari félaiyé, kún goijjé, yáto kún goríbolla kucíc goijjé. Yáni haitté maitté gaattú lou niyoillé uba basi giyé goi. وضرب هذا, yáto endilla fáthi uggúa aibó, zuúnor íbaye ki goijjé, mara dóra goijjé. Ate thénge súa loi, bet loi, laçí loi mara dóra goijjé, endilla fáthi uggúa aibó. فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. Íba eçé nomás, ruza, sódka, zahátor suab loi giyé dé, enti suab hodin loiyóre e fáthire dibou, ar hodin loiyóre o fáthire dibou, ar hodin loiyóre o fáthire dibou. Zeddúr mani mara dóra goijjé, zeddúr mani ei zar mal háiye, zar tuhumot gibot goijjé, bonnai goijjé, zare gail diyé, endilla fáthi únore ki goríbou? Ítarar mani íbaye goijjé dé jurum mutabek uibar hók mozin suab, suab dibou, suab dibou, suab dibou, ítare hodin, uitare hodin, uitare hodin. Zar zeddúr hók, íbare endilla suab dibou. فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه. Íbaye ze jurum duniyair mazé goijjé, nomás ruza loi giyé dé íba, ze hosúri duniyair mazé goijjé, íinor bodolar mazé suab dettó, suab dite dite íbar hosúri baki tái giyé goi, suab diyé hasanat ín fúrai giyé goi. Hasanat itaráre dite dite fúrai giyé goi, ítarar hók furafuri adai no ó, jurum hosúri aró tái giyé goi, baki tái giyé goi. Mosalan, uggúa maincé añáre zulum goijjé, kiyamotor din íbaye añáre zulum goijjé dé, mosalan, 100 thiañr mani aññí hasanat fair. Íbaye añáre Allaye íbattún hasanat loiyóre añáre diyé dé, 90 thiañr aiccé, aró 10 thiañ baki tái giyé goi. Aró 10 thiañr faiyum íbattú hasanat. Suab aró 10 thiañr faiyum, 10 thiañr baki tái giyé goi. Itarar hók adai goijjá no óite íbar suab fúrai giyói. Tóile ki goríbou? أخذ من خطاياهم فطرحت عليه. Ítara duniyair mazé guná zodi gorí tákile, ítarar guná loi e ziín baki asé iín borabor íbar gunár mazé ki gorí dibo? Cámil gorí dibo. Íbar matár uore dháli dibo. Íba sóab dite dite zehón hasana dite dite fúrai giyé goi, ítarar hók fura no ó, baki tái giyé goi, yá ítarar guná loi baki accíl de iín foriman ítarar guná loi íbare di félaibo. ثم طرح في النار. Yar baade طرح mani mela maribo jahannamot. Jahannamor mazé eéne eéngorí loizaiyóre nodibo. Loiyóre meçir dola mara fán, mela mariyóre jahannamor mazé mela mari dibo manúic íbare. Hálake zindigi bór nomás foijjé de manúic, zindigi bór ruza raikké de manúic, zindigi bór sódka zahat goijjé de manúic. Hosúri ki? Nahók arekzonor hók háiye, arekzonoré galagali goijjé, arekzonor gibot goijjé, bonnai goijjé, óiya noóiya, kúnakúni goijjé, maramari goijjé, galagali goijjé. Nomás, ruza, hóc, zakat loi zai baade yó endilla goijjé de manúic íba, yar baade yó hoçé zaibo? Jahannamot za foribo, jahannamor mazé eéne nodibo. Mela maribo de jahannamor mazé. Tóile huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis ibáttun duiyán ziníc, jonnotor, jahannamor, jonnotot zai no faribo manúic íba jahannamot zaibo. Ze manúicottún jahannamot zaite dhor lage. Duniyair mazé añára goromor, Jun Julai macor, Me macor, ze decór mazé zór ó, é decór mazé Me mac beci gorom, ze decór mazé zór no ó, é decór mazé Jun Julai Ogost iín beci gorom mac. Duniyair belor gorom sói no fari, jahannamor oinor dók dók zolodde oinor furani sói faribo né maincé? Ze maincé jahannamore dhoraibo, manúic íba duniyair mazé ham iín no goríbo. Duniyair mazé zehón ham iín no goríbo, manúic íba arekzonoré tokolif no dibo, manúic íba húde yó cántit táibo, íbar zoriya areggúa manúic ó ki táibo, cántit táibo. Somajor mazé zehón manúice zehón iín buzíbo, somaj yíanor mazé ar ki no óibo? Hók mari hoón, galagali gorón, hoijja fosad gorón, kúnakúni gorón, maramari gorón, iín somajottún zaibogói, somaj yían ki ói zaibogói? Cánti ói zaibogói. Manúic aramor sáñte, asanir sáñte somaj yíanor mazé zindigi gorí faribó. Etolla duniyabi mamalalla óile hádis ibá social reforming, ar akérator mazé jahannamot ze za foribó ham iín goríle, yíanolla bóli óilde ibá ki religious, mani religious mazé top classor. Allah pake añáráre ei ziníc iínottún basi tákiyóre, ze hosúrir zoriya jahannamot za foribó, ze ziín Allar nobiye gone diyé, iínottún basi táki, dinor uore, Kuran hádisor uore, Allar hókum, Allar nobir torika mozin amol gorí, Allah pake añára duniya yíanottún zaibálla, duniya Allah ye hátama bil khair goríbálla Allah pake beggúnore toufik ata gorouk. Amin. Assalamu alaikum, sallallahu alaihi wasallam.